ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Usumbut Menteri Rangba ke Zelawa Preston Tensong hakat kendai trip Urampang Arajar Pusau. Ulahir calat dom Eastern West Khasi Hills District ban pelipat ba ika first phase juga ying school ke batemai juga lat dom Presbyterian Secondary School ke school ke bahap hapok ke jingkmi ke Maushut Presbytery. Ya kini ke ying school ke batemai le penyo do MDC ke Mairang Nongklau constituency ubak bat scam rentatiang napok ke KHADC lingba ke 15 Finance Commission United Grant Araja Arpo haka baka propose budget na ke benta-benta ya berok ke phase jangka ke ying school kalong lai kelur tingka baka jinglot na ke benta ke first phase ya ke balayo implementa ke sengi ke longsan busan lak tingka. UCEM ke KHADC ubak penyat sing CM haka nega sengi ulah kular baka KHADC kan nyarap sa shipholak benang penhek syuk-syuk ya kan nega skul kat bau bak Preston Tensong la penpau bo unshim kya ban pen urlong ke jing angnut ki pat ba ka than lat dom ban yo no ya ka surok na lat dom ka ban poi syadam sat bak ban kentiu syuk-syuk ki jaka junga kai perthai ki bedan haka nega than Kiwi part ki blai don lang haka nega sengi ki kentop u advisor ke Terat Pulih Putih ke Sorkar Jela ubak Himalaya Shang Peliang u MLA Berem ke Sok Yong ubak Samlin Malngyang u Deputy Commissioner ke Eastern West Khasi Hills District ubak Ji Kharmau Plang ki officer ke Terat Pulih Putih ke District ki noyelam ke Senjuk ki nong Senchar Shnong ke area Lat Dom ki noyelam ke Presbytery nelor kiwe-kiwe. Haga kamai kaji ke Baningkong haga JM Jumi kadai ke Bangi Pelut haga Pulih ke Putih nangni nalai dom naboy ni haban pak skul ki kun sya sning sya mairang bache sulong ngaberkan tangga bai waihin arajar sibnai sisnem arpo sawajar kabai bam batumta terden dengan perkat marway habangila bermanra ay bijaka puli haman lagi dom bak man lagi time wat langimla banherap ipi simet bat man kaway pagway kalonghin kataken kadi jingkel kru kabari kaba lada pimpoy perkat pinam kan mawe kata lada kikun kabiang kani bijaka puli hane halai dom hane mauli langidom tang kaway ka boss ban pak syawi kena school na do ranong keti na so tingkur kalundon keji bai kali ar tingka lai tingka kata kali keji yok nong ya pi kong ki pat ba henrei kabas nosi kalong banadu bangalayok bandrong hagari jeli jo kesan perthai ngama ban leni keji sisya bakat bakapor kanang telun kejat benreo jongi ngilaklet ya dikam ban nyokor habangi ko kinoyalam ngide ya kino gikam ki mentoy na kabenta kay imlang salang bon na penchungi nila kam kin kor ya ki jing mentoy ki bangiyo orbing lada dejat benrio kan long kumni bat lada kejimot kejing perkat kan nung kela bat ngin nung suku ken mau kala than yang kinong nikmat banwan ra ya ki development ngipet kan ya kai tinggal nak kerpat ya pi bakal musang lah bodoh ni kejing pet kli ngamle ran bangkran ni kejing sisa bat hanglo bangalek ngong ni kibrio
Bagay ban kran ba ya ka ay ka bangiday ban kran bagi brio kin snowfo. Bantai pat ya kini kayong lang kasalang. Compare. Laka tem laka jinong ni kemat juni ka kutang san snemru. Compare kata. Nandon jin benut ya kiai. Kabanga benut ba kabanga soki ya kalong. Bakum kejat dan rio. Kum kayong lang salang. Ngilak let. Ya kiai ki bakordor. Kibakum kinong nikmat ni don panyalam. Ban ngesnu, bahanu bangayo ay kalat. Ngaday ban perta, ban ngaday, ban pasyat ay kajumot kajin perkat. Ban tray sitong ru, kat bangarang yo ban long nangyalam. Ban no asunyang sa sisilpat. Bangintay ya kalaway kabaskam. Kari bagajagan riyo, ilong yin long sem kibaskam. Nakwa banyak tu ia pi bahakan ni ka budget ka bingitang sudah pas. Na ka bentau usnem arhajar arhusau arhusan. Ka budget ka bahetam. Na ki department baru kadai ka education. Bakapoi kumbalai hajar klur ka bengibu. Bangin pelut nadu u April arhajar arhusau hadu u March arhajar arpusan. Bat kabangia perkat na kalian ke sorkar na kalian ke kabinet kalong. Kabangi angut kalong banyo i bakaway pakaway kasno. Kaway pakaway ka block headquarter. Bakin don ya ki residential school ke banpoy hadu ka college. Kata kadika jing plan bak jing angnut jongi naga sorkar batru bakitu ki jaka ki bahap lagi ki bakamlong sentar kum kadika laido hidon kam kum lapen pau mene deki nong yalam bandon ru ka higher secondary kenang ba pinlong kata ka feeding school na kabentaki college anda ngilanang kentiu susu na kaway kasnen siya kaway kasnen. Kata kada kising angot yung imatangla persyang. Nungkong niya persyang niya ki school sorkar bat niya ki deficit school. Ngadyo to iya pi mensyuan. Kanu kayin ha kisnong kitaw kujungi kabajot tam day kayin school sorkar galingo. Natraya kata kini menjur kinong kikam snong kinong kikam tao. Tinrei haka jingi alam jong ukonrat sangma. Haka ni ke sorkar kabang ngingi alam na dua arja katra. Gilebu target bangin penbit penbiang yakini ke school sorkar barok ki bangi om ki LP school nanta ki UP school ki secondary school bat kumta teter. Kata kadai kabang ngingi lalek. Tamban om banle sisen le haka way kasnem kamot ngim lakan. Ibang pun bak ke school hako kejela kejongi nang taman tadi perkat ru balakum do ngin yarap kerpang ya kini ke bangi jukot ki aided school ladi ke school keran kibat naklian ke surkar ka ai tanda ke keran ki yakini ru ni kwa ban penbit ban penbiang kamtam hati ke school kibat peniat ihi teng da ka presbytery teng da ka district teng ki mission school ki bangiong teng da ki school ki bapeniat da ka snong da ka tha ni nga sorkar ni kwa banyak don bentalang bagi kenang ba ngin wanra ia ka school ka babit ka babiak ya ka bangiong kata ka quality school ha ka way pa ka way ka snong kenang bagi kunrit ki jongi hadu ba ndakilahe kilasan kidio ia ka foundation kababit kababiang baru kabaskem kata kadi kijing angnut na kaliang jongi ngalayo i ya ka memorandum ka balade puli bat kalem IT syana hatwedei bat kanika school nganong ong ya pi katnungin ai nrei na syukwa bat ong ya pi ka managing committee bangin ya don bentalang bat pi na kaliang joga sorkar nang ni syakmat ban penjanai ya kajing don kam jom kanika school ke joki ke area ka bahek alape bat ka jaka ka lambit ka balapiang na ha ka bangin penjanai ngin penbit penbiang ha kini kibenai bat kisnem
di Banwan. Kebenta kabaan, ka budget jongi ka hetam. Hadir jong ka education, ka lagi pulih putih. Kabaan kadai ka bengiong ka PWD. Torok ngie kuah lut banyo surok. Banyo surok rong badru banyo kasurok kabang. Ban benta ka kerti na kalian jongi ka sorkar kajimang tengka kapoy kumbaar hajar news paklur hakabede bat kani ka sektor bat ka benta wede bat ka payudi tiga to kajingkren na kalian jo ke sunjuk kinong sunchar snong jo kalai dom kiria kala penrung na kajabing kejonga ba don kam ya kasurok kabaniat nang ni na lai dom ter kumalaong turu ramba mane bolong uno ya lam jo ka sunjuk kinong sunchar snong batru bangin konek lang ya katai kesurok kaban bi syakai syaunsau kenang ban pensuk ndon kamsyu ladamut ban le segawati ban ya lemba kamairang lani ban ya lemba kesilong tam nang ni napo ladong direct lapoi siti syadam ban nadam dilapoi syapo goawati kata kadai kabang ngiru ni angnun ngan pek ngan cek ngan kwin bha ngamar kumbang ong pingi kwa ban warna kajing doi kipai bang ha kalian kalenti kasengking kababit kababiang namala dengila ban le ya kata ngan ya thu ya pi kajing doi kalau ya kilong ying kilong sen hakisnong nagi tau paro ka sorkar kanongla ban penerus pa ya kawei pa kawei katliwi Andai ka sorkar kala ban penerus pa ya kasnong bat kilong ying kilong sen ladangila banwarna ia ki skul ki babhatam ladangila banwarna ia ki surok ki babhatam ladangila banwarna ia ki jaka sumar ki babhatam kata la dei lepa ka jingker ku ya kisnom ia ki kau ya ki long ying ki long sem paro kata kadi ki jing anggut na kalian jongi ke surga Bat kamtam hadir menyosngau bagi don bun kita di tourist destination. Siakan ke area bagian latahan jom. Ngin pek, ngin budin, ban penjanai, bat lu kamtam ban penlong. Bakata kajaka jengokai, kandai penban, kapliang jak. Na kementakan ke area bakat hai barokoi. LS walang ibalong I way na kitaman basan rangba jom ka Maushut Presbytery ngets kem ka jingkerpat ka jom I kadai ka jingkerpat jom ki parabanget jom ka Belang Presbyterian jom ka Presbytery hamni ya ka bangin nangla shushu ban ajing irap ban pen khamjanai shushu I ka jing penon kam dan I ka jing don kam ki babun ha ka bede ka ni school dan na kalian ka jom I kumba pila kerpat kumba pila bulo I ka jingkerpat ban yo shushu jingira te nakal yang jungi gadis council ru ngin ai bang sa shi polak nakamenta ban extend shushu ikani ga building namta ga jingdon kam jong kani ga school ban ngit scam ba kani ga jingira kanlong sha ka jingmentoy ban pinangyay pertul kisngi ipor banangwan ban nakal yang jongaru habashit bashahi ngapan ga jingkershan napi kum ka presbytery kum kipai ba baro agne ba pin alam ka jingkershan kti kamon kti kadiang I baba baskem longsha wen ki rangba ba ya kershan bhai ni po district council namta ki kam ki babha namta ki imlang salang bat namta kari ba kajak riu so bhagyal naga jing shailam bakla haki babun ki brio menta ki bam paddan kanu ka jing no senyang ru henre kum kajak riu I bangi klet I ki longshwa ki blale shibun ki kam Ila kelet yiki reurang ba kibla no senyang shibun ke imlang salang menta ngai I bakajai penriu jungi sedang ban pai khmat penban yiki nong mi surok nong penkulmar surok ban yo nam penban lagi keluar kari ni kelet pat yiki babun kilong shwa kibla no senyang hang abai di nadu ban wanra ban ai ke state ke jungi ke ba pura hadu ban wanra ki babun jing mentoy ni kelet ban ong yiki baki de ki keluar kari ni penban yiki nong penkulmar shnong ni ai nam keluar kari sobha ye bu jing roilam
ba ngi kum ki nong shong shnong nginum sha ilam bakla hakum kini ki rio shim kabul se ban yalam bakla nakamta ban wanra yakajing bom shong suk shong sain hake imlang salang bat kashnong bat hakajlah barkowe. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center